Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare hoi dim be olode ba degem be olode gelle pola video bot, ei video bot mui tomare hoi donge olode Telegram-ottun hengirinei game hele hele tenga hami pare sen hoi dong ani. Te sot mui tomare degeyonge olode mui game hele hulai Dog coin peyonge sen. Se Dog coin-un mane mui Binance-ot transfer gocchong hoyong ani. Te se Binance-ot transfer gocchonge sigun mane mui peyong na no pang, sen olode ecche ei video mui tomare degem be. Te se bara je je nahi tumi hobor no po, Telegram-ottun game hele hele ek tengayo no laki bade, ek tengayo invest no gocche bade ba ek tengayo deposit di no pocche bade, hengirinei tenga hami pare. Te tumi mone hole ei video bo sei pariba goi de. Te se barayo ei video bot mui ikkunu sotte video bot ugure ugure mui tomare aro bangi dim. Te ikkunu je tengagun nahi mui se Telegram-ottun mane hameyong, sigun mui tomare deganggoi gicche gicche peyong na no pang, jene nahi mane tomar bichos oi para. Te mui je game-an heleyong siyen olode iye iben, Dogs nangede. Te iben olode ekkan game elode aai de, crypto mining game. Te iben hele pure purai mui jidinne nahi launch oye sokkene idukkun coin peyonge mui token ijebe ba airdrop ijebe de, airdrop hon ba token o hoi pariba. Te igun olode bana bana tenga noi, igun olode cryptocurrency. Te cryptocurrency olode je bek bage siniba. Te sigun olode mui transfer gocchonge olode Binance-ot. Te mui gelle pola video bot hoi dong, ibet mane ei haranot mui hado agon no gorong, di pulla bana sommonge, di pulla heleyonge. Te idukkun coin collect gocchong, tar pore te igun peyong. Te se bare ecche ei video bot mui tomare ibet je coin-un degor 5975. Hintu mui peyonge olode 25,925 po peyonge mui coin de ibettun, Dog coin. Te tumi ek dagi babor obola, ibet do bana 5975. Ibet hitte 2575 olakkoi. Te sen mui tomare hakke bujei dim boi, bego first mui deganggoi ebar. Ei Binance-ot je coin-un mui igun transfer gocchong, sigun sombonde na no sombonde de. Te tumiyo mane ecche video bo sei sai bichot jebade oi gicche gicche guri tenga hami parede sen. Te tumiyo mo dokke gurinei mane ecchettun duri tenga hamana suru guriba. Te senotte je je tumi hengirinei tenga hamana, iye Telegram-ottun tenga hami paregoi, game hele hele hobor no pode oi. Video bo se song so mui tomare hakkene sen hoi di. Te bego first olode Binance-o mui open gorongoi, iye Binance-o de, iben olode ek prokar exchange ai ibe de, ibettun olode crypto currency gun beji bujai ba exchange guri gurai hamono account-ot withdraw guri parede. Te ibet olode bego first mui hakkoi Binance apps-o hulongoi, te ibet degor ibe olode Binance apps-o, jiyot nahi mui mo coin-un transfer gocchong. Te sot iye sommongoi, te sot somi somai mui ikkunu iye ibet degor wallet gurinei wallet-to ugure sibi degang. Te tar pore ibet ejette olode mui mane bana tengagun degem tomare de, iyot ikko mui spot-ot jei pem. Te spot-ot no pele ole funding-ot jei pem boi. Te ibettun ikkunu tar pore Dog gurinei iye degor iye, Dog degor ni. Umullo mui tomare degeyong je game-an heleyong seno nangan olode Dog. Iye degor ni Dog. Ibet lakke olode 5975. Te ibet oyon didi olode 25,975 coin iye degor. Te ibet mane je 25,975 sen hengirinei mane sidukkun olakkoi tumi ek dagi amok oyo obol. Te mui hamiyonge olode bana 5975, hintu ibet Binance-ot sombonde di olode 25,975. Te ibet olode mui sidukkun coin peyonge olode ei exchange-ot mane mui par gurinei tarattun mane bonus ijebe 20,000 Dog coin more don de. Te sigun mui ejette helettun duri jokke mone hoy sokke igun beji parim bede. Te becche somoi bile ikko hoi tenga, ikko coin hoi tenga beja jebo sen ejo ondo sara. Te mane jedok beja jan sedok mane tenga pembe. Te cryptocurrency hole do sino sigun din din mane dam baron didi, okte okte damo homon. Te ikko 1 tenga oleyo 1 tenga onusare pem. Te ikko ada tenga ole ada tenga onusare pembe ai de. Dog coin-un jedok tenga di beja jan. Te ekkunu ibet degotte olode iye 1 tengayo nei. Ibet olode dollar-o sinno bo agede. Mane 1 tenga, 1 dollar-o noi di bile igun. Hitte sen nei, ejo song mane iben beji parede se oktobo noi ejede. Helle olode 5:30-ttun duri, 26 tarigo 5:30-ttun duri te suru obode igun beji parana. Sokke te mane hoi dollar beji paribong sen ibet ebode. Jemon mui tomare example ekka guri degang. Iye ibet Bitcoin hole do je bekkune nang sino obol. Iye so, Bitcoin, iye, ikko Bitcoin-o dam iye edok dollar. Dego ni? 64,053 dollar, US dollar odi. Te India tenga de olode 7 lakh-o ugure. Te tumi babi so, ikko Bitcoin olode 7 lakh-o ugure. Te ibet mui peyonge olode Dog coin. Hintu tumi mone no goccho, ado ide crorepoti obo ba lakhpoti obo. Hintu igun olode ekko nuo nuo launch oyon, igun sittoman dam no obak de. Te senottei ebar tumi bichot gela obol, mui Dog coin jigun nahi mane ubottun game hele hele mane hameyonggoi, se Dog coin-un mane ebar je exchange-ot mui transfer gocchong, sot sombondidi. Te sot somi somai mane ikkun ibettun jokkene bejede okto eje, sidinne mane beji bujai mui tengagun mo account-ot withdraw guri parim be. Te withdraw gotte somoyo hengerinei withdraw gorana, siyeno mui tomare share gurim de. Jene nahi tumiyo judi enne game heli helai, Telegram-ottun judi game heli hulai hengerinei coin pode oi ba token pode oi, sokkeneyo tumiyo withdraw guri jano para, mui tomare share gurim. Te ikkunu mui tomare hoi dong ibar je je hobor no po tumi Telegram-ottun hengerinei game heli heli mane hengerinei tenga hami pare de. Te tenga hamade somoi bego first tomar hi gora puribo de? Telegram tha puribo, ani Telegram account bana puribo. Telegram hole do sino, sibe ekko WhatsApp-o dokke, senne guri WhatsApp jengari huli sengerinei Telegram huli peba. Te aja gorong je bek bek manjor thebak. Te Telegram huli hulai, te game hele peba de ai de. Te game do balokkani age, mui hoyekkani nang dong. Jemon ikkunu jottun nahi mui tenga hameyong, sen helebar sele do hele no pariba ar hitte sot. Sen launch o jeyegoi di dokkan de. Ei game-an launch o jeyegoi ibar. Iben hele no pariba ar, te onno game togeba de. Te onno game jemon ibet ekkan agede olode mui helange X Empire. Indi ingeli ingeli helangotte de. Te iniyo ekdin launch obogoi. Te ibettun olode je game-ani ami helebong sidinne logoto tenga pebong sen bili noi. Ini akko hele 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 tha puribo. Don len bile 2 majo pore launch obogoi ba 3 majo pore launch obogoi ba bile 1 bojoro pore launch obogoi. Jokkene launch oi oi sokkene mane ranking-ot somile amare coin don de, se coin-un bejibo jai ami tenga hami pari udi de. Te mone hole iben o heli pariba. Te se bare aro ektal iye age. Te ibet olode ekkan helange aro mui. Iben hi de? Grand Combat nange. Te iben o heli pariba mone hole de. Te ini esong launch noi. Te se bare agede aro ekkan iye ibet, MemeFi coin de. Te iben o mone hole heli pariba. Te se bare balokkani game age. Tomare mane nang dile hoyo di pure noi. Te ekkan olode ekko popular, begottun bej popular oyede olode iben. Hamster Combat-tan. Te ibet olode mui bej gurinei haduak gorongotte de. Te senotte tumiyo mone hole ini heli pariba, ei game-ano, mane jidukkani game degelung, se game-ani link-ani mui tomare mo video bo description-ot di dim. Sottun click guri gurai tumi ibet direct game-anot somi paribagi. Te tumiyo mane ibet coin joma guri paribagi. Ei akkoi coin joma gorana, collect gorana, se bara hi hi task thai mane sini complete gorana, iyeni task-ani de. Te gelle pola video bot dole dale bujei dong, mone hole sibe seyogoi, sibe sele gome guri buji pariba. Se bara aro jar jar nahi mane game helibar porani hoi, te tumi do online hobor no peba, nuo nuo sumile oi game anit, hon game an hengeri hela pore. Te se belayo mui tomare video banei banei sigem hon game an hengeri hela pore. Te se bara aro ekkan main important, hon game an homole launch obo, begottun bej jen jadi launch obo, siyen akkoi mui tomare degem bede. Te aja gorilung je je ecche video bo sela, te jei bichot gela obol, Telegram-ottun mane game hele heleyo gicche gicche guri mane tenga hami parede siyen. Te je je bichot jor, te tumiyo mane alsi no golle, onno game hele hele no tenei, ei anni Telegram-ot game hele hele thei pariba. Te jokkone launch oi, sokkone tumiyo tenga pebagoi. Te bej deri no gurinei video bo end oge thum gorong ibar. Te je je video bo like guri no do, ekka like guri do. Te je je share guri no do, mone hole share guri di pariba. Te channel lo hintu hamakkai guri subscribe guri ekkena rageyo.